le lalpan hun pha hung pe kita tunia Jacob le khabua atop na bunga chang som le thumapat som ni ting hiding a hi I chun tuni huna I chang bok dingo hi le chang som le nga na a hi ginna pau chapna chun dam lo chu huk damin tin lalpan amau chu kai thoina chun git lo alabol tapot le ngai dam pi hi na de tunia huna chang bok ding a hi le bangkim I patman pathin khotak ke kol sakna hetiu happy na dim kamau ai puijing ka pathino lalpa ka Sunday school Jacob le khathot tuni atop na pen te ho hungjil thei dinga ka umji kun kamau le pui pik jikin lakin ki pak thu ka gen he ka gen ding teu ho gen khil lo dingin nangman pi a nangman poimo la thi te ho pung sak dingin lakhute ki kol sakin kalal pa doi tak jesu minin kadonu he amen le amasa khan izilai masa zo khan mi hausate vauhil na ti hi chun thuk hat dinga ji zo mi hausate vauhila zo chu thu hat dinga thu hila tuni hun hin ginna pau chapna thili theina ti gending hiwa ginna pau chapna thili theina ti he chang som le thum le som le lina simngal hetinu lalaku hak sakna thuk omom pau chapu hen kipak omom pangnala te saw hen chang som le linan lalaku damlo om ko chum upate ko sak hen la lalpa mina sathau nu in pau chap khumu hen ti he lalaku hak sakna thuk omom pau chap hen ati he Jacobin hak sakna thuk te chun kule hak sakna lathu a hi chun ni pathinin ei patep a hi ti ngai dan ho ai lo le bang ti dan ti hak sakna tu te ho si ka kha ki suboi zolovin yichu hilovin achang masala achang sagina supite ho thu hat takin umun thi thu jit hak sakna chu thu kun la pathin kinga pau chapna pathin kinga donun pau chapun I chun again no pen hi ngai tu danin pau chapun koun la ka thom teu chu sepai ti honte lalpan a het phak thai ding khopin pau chapun tia again a he I chun akipak omom pak la sawen akipak te chun pak na la saw hen ati he je ko chum masate he pak na la sa ko chum ti in hiet alewa korin thot khanna bung som le li chang som le nga lam khan le imu je chun efsate bung som le nga chang som le ko na khan thagaw lam la te ki ho tu chi un ati he ichum je hilchin tu khan khatin ko chung mi public worship pathin choi hoya pak la sat khom ti te ho ji lam hile a focus deu a hi ti ngai dan nei le mu ichun
nidanga edi somsagi kuma Jerusalem temple asuksit no kipakhan Jewish synagogue asinagogue ko hin paknala te saka pathin choi hoiding ti phatule ji Jerusalem temple suksi ta umpen khan allung thim teo sukhain ti chun paknala sakte hoye haksa sama ma hiuti ngai dan ji te hoji kahin Jacob hin ko chon te king hin kule ki pawla mo chun ji ho chu ngai tu lo pathin la choi hoi dingo pathin pang la la sak ding he ti ngai dan gen le umo ain la khoi bang chui le ni hak san na tu I thok lai pathin kinga bang ti gul hak san na hilele ai lo le ki pak na dana hilele pathin choi hoi ding pathin kinga dot ding pathin pak la te sak ding ti hi ging tu te imo puk na hi I chun ging tu te adinga I bol ding him le hi ti hi imutheya I chun la la ko dam lo mom ko chum upate ko sek u hen upate ko sak u hen la lalpa mina sa thau nu in pau chap u hen ti hi ku le dam lo om chun dam lo te pau chap pik ding a chun ko chum upate ko sak u hen ti hi tu lai hin ngai dan chum chum oma chun pastor upate ho pastor te ho iging tu te I ko chum mi te dam lo ho om chun I pau chap pik ava pau chap pik dingo aboi pi dingo a hi jing laya ko chum min le mi pi lam ten le I poi mo he dinga poi mo chu jikha amau ding ti jing hilawa en le mo puk na lin tak I hak sat na dam lo itu phale ji upate ho kha kowa ko saka pau chap na te ho ai nei pik ding kha jikha poi mo hi ti ji ta kapat hin imu theya I chun lalpa mina sa thau nu in pau chap khumu hen sa thau nu in pau chap khumu hen ti hi sa thau ti hi nidanga thutung loi hun line ti tin zilai chun sa thau hi thagau thing tho ji sa thau jiun lai khan tak pi thau sum khumu I chun jehi thau thing tho feeling of the Holy Spirit ti tu ji sa thau kha thau thing tho sakna tulaya pastor ten en le nidang lai ol kha tulaya upa pastor ken kha on sa thau ti achal kiwa awak nu ham ai lo le chungon nu ham ji boina dam lo na ji hak sakna hin thagau thing tho nang hungin la nang le hung pangin la ji ka hak sakna te ho hung het pin la su ka dot na te ho hung het pi in ti ji chu et sakna a hi ti hilchin tu kan khatina geno ji chun kikal ke lovin hilchin dan khan khatin le ni dang la Greece Roman world ji hun la chun le ji adam lo omule pau chapi te an sa thau anu se ku ji pen hi sa thau ati pen hi dam doi tak sala male dam theina nei na dinga dam doi medical treatment poi mo dan ai lo le ji kha dam doi ji sa thau pen kha dam doi hoi ma alangai a hi ti ngai dan gen leo mu I chun ji pata chun dam doi iti le ji pata chun ngai dan khat kit theina la I chu hi le tulaya pau chap na pathinin ei don hu dinga hi ti a pau chap na ngota kinga ing dam lo te ho dam doi medical treatment pig lo ngeng ti khale
aphalo hi ji sa thau ti hin dam doi lam a hoi ji sa thau pen kha dam doi hoi takal hi medical treatment et sakna hi tin le alahil chin pol le umu chule ngai dan a hi ji chu taka zakopin again lalagu damlo awmom ko chu mu pate ko sagwen la lalpa mina sa thau nu in pau chok khumuen ati hi sa thau nu in ti pen thagau thing tho ko wa thagau thing tho panga ye chun thagau thing tho ji din mun te ho ong het pia damlo ten dam na nei na dingol ye chun sa thau in et sak ki kha chui medical lama dam doi jihun lai ni danga Greece Roman wall lai jihun lai khan khem khatin ji dam doi hoi tak le hi tia alagen le hi ji chun tu le medical treatment le poimo hi ti na in ko hi chun som chang som le ngan ji hi chang bo po hi som le nga to som le gu hung siming katin ginna pau chapna chun dam lo chu huk dam in tin lalpan amau chu kai tho ina chun git lo alabol tapot le ngai dam pik ina hi naw chuti chun suk dama om theina dingun la git lo na teo thu pha ki choi tu un la ki pau chap pi un midik pau chapna chu thil a hi theya a phachu ma hi ati hi ji hi chang som lenga na hin ginna pau chap na chu dam lo chu huk damin tin lalpan amau chu kai thoina dam lo chu huk damin tin ti hi ji hi pau chap na zo ginna pau chap zo si hi mi zo si ginna hat ma khatina pau chap pi zo si dam su ke ing ding ti dan ngai dan le theya i chui pu jin again thagau lam dam na hidingin i ngai to i chun hilchin tu khen khaten le thokit na iti chu dam na kha a umpu na itina lo mi ginna pau chak na chun dam na tun nge hi taksa dam na atun nge hi atun pui atun nge hi ahin la pathinin jite chu mizo si ading alagut pi ahipu khen khat te chu dam dok ngeng ginna pau chak pik te ahin la khen khat te chu dam dik lo ti uma ye chun jehin huk dam hin tin ati hi athagau huk dam hin tin ye chun ji i pau chap na te ho he kalak le pathinin ka pau chap na te he ei don hu lo adi o ti ingai dan le tam ingai tu na sek le tam tak ma hin la jihin imu thei chu ji ginna pau chap na hin i taksa dam na ape theya api i chu iging la pu hin la khen khat chu ji taksa dam na chang talo te khale thokit nia dam na ginna pau chap pi na khan ji dam na chu le chang thei ji pen chu le again the hi akok the hi tin again again chun chuti chun suk dama lom thei na dingun la git lo na teu thu pa ki choi pik tu la ki pau chap pik tu la midik pau chap na chun thil hi thei nga la ati hi chang som le gu na hin ji ging tu masaten ko chu masaten ala bolu hi pau chap na hi pau chap pik tu na hi oi mo ma jing suk dama lom thei na dingun la git lo thu pa teu ki choi tu la ki pau chap pik tu ti hi git lo thu pa te ki choi tu ki pau chap pik tu ti hi chun pastor teu pate khan khatin len
mi apau chap pik ding pha tu le hung pau chap pik ding ka he pathin to laki kalu sukhat ding au mem tin dot na te hole asim se ko iti golchon pathin to ikikala te sukhat ding au mem ahi lo le mihim to mihim ki kala te sukhat ding au mem zikha again hi lagit lo thupa teu ki choi tu la ki pau chap pik tu mi dik pau chap na chun thil aphachum mi dik pau chap na chun aphachum nga la thila hi thei nga la aphachum hi ti hi ka chun anui hin le again sukita eliza ka ema gol thowa mi hinga hin ama chun gozuk lo na dingin phachum ngai takin apau chapa ti chun kum thum le thaguk sung leichunga gozu ta pui ema gol thowa mi hinga hi phachum ngai takin midik tin eliza ka phachum ngai takin apau chapa ti chun gozuk lo na dingin apau chapa ye chun gozuk na dingin apau chapa ati hi thagok sung leichung chu gu azuta pui apau chap khile wanin gu azuk saka lein ga te apin sakta hi ati hi phachum ngai taka pau chap nan thila hi theidan ji awak gen nop na hi ichun atop na thutak apet mangte chung chang hi changa bunga somle ko to somni na chang somle ko to somni na he supi te ho lala u mi ko le thutak kipat pet mang ta chu ko ahamin pui kit tale somni nan migilo awak manna akipat pui kit tapot chun migilo chu thina kipat thagau hu hingin tin gilo tam takle li hu in ti hetau un ati he jehin il chem bo hin again china kasu pite ho lalaku mi ku le thu taka kipat pen mangom chun gilo tam takla li hu in ti hetau in atop nan jacobin again nok chu ging tu te khat le khat ki ngai khok tu ding ki pui hat tu ding ki su hat tu ding khat le khat ki ngai khok tu ding ki happy tu ding ti hi abika ku hem khat thagau lama ala ba sam ta te ala chaw tha te ahi lo le thagau lama hin na nei nai lo te ho ji te ho chu ngai poi mo ding achung lama kha taksalama tak samna te pan pi dinga alagena tuhin thagau lama pan pi ngai te pan pi apoi mo ding dan apoi mo dan ahung gen hi ye chun ging tu te la ka hi in ku hem khat thagau lama hung ta sam tale ji chu ging tu dang te mo po na ahi ngala ji chu ging tu te I mo po na ahi ngala ati hi ye chun thu taka pet mang ti hi ji pui kit ding thu hin ama he ping thak lo again na hem nung tol again na hem ti ngai tu khamau ma hil chin tu te ngai dan le ki bang pu si thu hin ain la again ahin aki hei sak tu chu aki hei kit sak tu chun thina pat thagau hu hingin tin ti kha thina pat aki ahin aki hei sak tu chun ti ahin aki hei sak tu chun thina pat thagau hu hingin tin ti he aki zika ping thak lo ge na hina ti auma ai lo le ko chom sung ging tu min pu chom khat câu chôm thế là cả alapang alapot kita thì ngày dan hi
câu chung sung alo ma trong khát alo ma alapot kita alapuk sekita zite hi na ti ngai dan hi alin pena ain la abang hile nung tol pukik thu hi han la aping thak lo hitale ging tu te imo pok naw chu akibang a hi ka chun ko hi le thagaw lama pan pi ngai imu chun imo pok na ngain ngai khu tak in i pan pi ding a hi hat nan i pui kit thei pu thagaw i hu hing a thagaw i hu hing thei pu agit lo le i hu mang thei pu jite chu pathin be bina bol the hi himale ging tu te hi zina sep sem dinga chun pathin mat chak hi imo pok na i koi i sep chun ikine phak lo ga thupi tak ai pi imu khak lo thil tam tak ai mu sak dinga hi te hi zi taksa câu chuma kimang sa ping thak hi han la ai lo le câu chuma chom khat hung kimanga nung tol ki te hian la ai lo le aping thak lo mong te hi tale ji te ho pol zakopin enot ji te ho so si hi ging tu hi na dola chanchin pha pathin thu mi te het son sak hi imo pok na hi ji ka chun en chu athagaw le hu thei pu hilele pathin ki thu pina jite ho chu imo pok na hi ji panila ka hi chun isep dinga hi chun isep chun ikine phalo ga thupi tak e pe dinga hi ti le imu khaglo thil tam tak e mu sak dinga hi ti hi zakopin jitak bungsom le thum ki pata bungso chang bunga chang som le kuta som ni na hin again nok chu he chun igen ta golin thok hat na taksa taksalama pan pi ngai te taksalama pan pi ngai te pan pi dingin again ji chun abanin thagaw lama pan pi ngai te pan pi dingin ti hi tuni na patin zakopin again no so thagaw lama pan pi ngai te pan pi ding ti hi athu top nain a chai nain ang gen hi le ziting chu igen the hin tin igen khil igen balom le pathinin engai damin tin igen dom sun ilengo adingin lalpan chan chiro adingin emal som pik ta la